Zobaczcie! Ja, która dzieliłam z monarchą i tron, i łoże. Ja, córka wielkiego króla. Ja, matka młodziutkiego księcia, nadziei kraju, muszę się tłumaczyć. Bronić swojego honoru i życia przed każdym, komu chciało się tutaj przyjść. Życie tak cenię, jak cierpienie. Jedno i drugie jest mi zbędne. Ale honor to spadek, który mam zapisać dzieciom i tego bronię! Niechaj ci sumienie przypomni, panie, jaką mnie miłością darzyłeś. Zanim przyjechał na dwór twój król Polixenes, jak byłeś pewien, że zasługuje na miłość. A później? Jakimż to grzechem czy występkiem mogłam tak zmienić się w twych oczach? Jeśli choć raz przekroczyłam granicę honoru, choćby o włos, choćby zamiarem tylko, niech skamienieją serca wszystkich, którzy słyszą te słowa. Niech nawet najbliżsi spojrzą z pogardą na moją mogiłę. Spisek? Nie wiem, jak smakuje. Choćby mi dano go do skosztowania. Mówisz językiem dla mnie niepojętym. Jeśli takie urojenia mają rządzić moim życiem, odbierz mi to życie! Panie mój, oszczędź sobie tych pogróżek! Ja sama pragnę tego, czym mnie straszysz. Życie nie może mi przynieść korzyści. Jego koronę i największą radość, twoje uczucie straciłam. Tak czuję, choć nie wiem, jak do tego mogło dojść. Drugą z kolei radość, pierwszy ciała mojego owoc, odseparowano ode mnie jako trędowatej. Trzecią radość, zrodzoną pod gwiazdą nieszczęścia, odjęto mi od piersi, tak, z niewinnym mlekiem w niewinnych ustach i rzucono w śmierć. O mnie samej każdy słup uliczny głosi, że jestem kurwą. Z niskiej zemsty odmawia mi się należnego wszystkim kobietom wszystkich stanów przywileju do paru dni spoczynku po połogu. Ja zanim zdążyłam odzyskać choć trochę sił, wlecze się mnie tutaj, każe stać pod gołym niebem. Powiedz, mój królu, jakich to w życiu zażywam rozkoszy, żebym lękała się śmierci.